Nangako golpoe. Na·a biming siki katna ku·mong biming bang·a. Wa, cha siki katna ku·mongama? Golpoko knaba. Na·a mikkangchi indake dakama dakjajokko agan. Dakjajokko. Mikkangchi indakama dakjajokko agan. Dakjajokko. Hai, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Indakeming ripengrang, da·aloba anga na·simangna ia ge·sa ga·subegipa comedy video-ko ra·baengane. Jikgipa songsul noksolo roa ong·ode, jenaba songsulni mandenade mitaiamo, mikron dal·aia. Ian dakgipa video-ko anga da·alde na·simangna ra·baenga. Ian ge·sa ka·dingna tarigipa comedy video ong·amo. Sanabade ka·dingani ong·naba donga, ba saniba chanchianiode skidapaniba ong·naba dongamo. Ian dakgipa obostarang an·chingo ong·rongaia, ba basakoba angoba nang·oba ong·na man·aiamo. Ian dake songsulna amita mikron dal·ade. Galnaba namja, ra·naba namja. Mana, indake dakgipa mandeba donga, indake dakejagipa mandeba dongaiamo. Uni gimin, ian dakgipa kamrangko an·ching dakoba namja, dakjaoba namja, dake engtujamo. Basakoba jikne dene noko donggijako na·a ruramange noko sokbaiming nikjaode gisikde dongtoja basakobade. Basi re·anga ine chanchi man·a. Angade nambede nikjok aro mande indakeba daka. Angaba na·aba basakoba haida dakainaba dongamo. Katta aganon ba maikoba jikgipako suk ong·gija aganon amita gita, mikron dal·a gita dakaia dakade. Indiba ia bradalde time man·chani ska dakjok. Ga·suajokmo. Indakeming ripengrang, na·simang niaibo video-ko, anga bisongni dongkuenggipa video-ko na·simangna mesokatkugenmo. Niaibo, aro ia video-de na·simang haida chanchinaba donga, bano donga, ine inbanimo. Ia video-de Jayona TV ia channel-o donga, na·simang re·ange nibo. Aro iana agreba dingtang dingtang ka·dingani ba moral lesson, emotional video-rang, iarangkoba na·simang nikna man·gen, re·ange nibo. Anga ia video-ko description-o link-ko on·atengamo. Gital ong·e, jemangan Jayona TV-ni channel-chi re·anga subscribe ka·e dakchakpabomo. De, na·simang dongkuenggipa video-ko niangaibojokmo. De, sakantikon mitela. Oh, maikon golpotoka dakonga bisonga mugudi gari. Angade ia me·asakode gari galna skagipade songsul noksulona raskan an amitananade. Maina rike galainajok. Mandeko rike galnade ra·ja, sia sijana ra·a. Kupe, bia kisape runa dongna man·jaru, inta kuple amit dakaharo. Amitoba dakoba namja tela ong·a, rike galatko. Bini nokoni ibana skangaba, nokona ian dongsi mangsi. Abi ainajok. Sale ong·jok. Oha gitchimjok. Tango angni micha micha biangko ra·na uija. Iskode mande angnan da·oba miksikla dakonga. Angaba noktangaba dakgimin hajok. Jikde donggimin hajok. Angaba da·o noktangni noktangko gale katonga angaba namtaiskajoka. I, namja, indakode. Na·a mai dakjong na·a bini nokchina, ha? Kechinga siki katna ku·mong dukku sukku chinga. Iktukkan sukrangko an·ching hangi noktangko changa golpoa. Sukku golpoa, na·a bini nokchina, ha? Sukku golpoa. Ha? Ha? Noktang?